Быйыл саха авиацията тоҕуһун сылын бэлиэтиир. Онон республика бары улууһугар бу үөрүүлээх сылы көрсөллөр. Бүлүү улууһугар бастакы 6936 сыллаахха көппүтэ. Бу улууска салгынынан айан сырыы билиҥҥэ диэри суолтата сүппэт. Сиһилии Анна Васильева сюжетыгар. Бүлүү улууһугар аан маҥнай көтөр аал 1936 сыллаахха түспүтэ. Ол курдук оччотооҕу кэмҥэ өрүс уҥуор Тойон Хонуу диэн сиргэ түһэрэ. Онтон кэлин 1986 сыллаахха Бүлүү куоратыгар саҥа вокзал дьиэтэ тутуллан, ону сэргэ самолет түһэр трассата оҥоһуллан, оччоттон баччаҕа дылы түүннэри-күнүстэри үлэлии турар. Оттон биһиги күн аайы өрүһү туораан, хатыы баран, киэһэ өттүгэр эмиэ лодканнан төптөрү кэлэн, курдук пассажирдар эмиэ чемоданын туппутунан ыллыыр кумаҕы кэһэн, өр сылларга оннук көппүппүт. Пуорпут наһаа куһаҕан оһохпут саха сиригэр ылан көрдөххө, биһиги бу Дьокуускай пуордун кэнниттэн Саха Республикатыгар туох баар сөмөлүөттэр Ан-24 курдук сөмөлүөттэр запасной аэродромнара буолар. Инньэ гынаммыт туох баар сөмөлүөт киэһэ Дьокуускайга кэлэн түһүөр дылы биһи манна кэтэһэн үлэлии олоробут. Көтөр аал сырыытын хонтуруоллуур саамай тутаах дьонунан биллэн турар салгынынан көтүүнү хонтуруоллуур үлэһиттэр буолаллар. Ол курдук бу салааҕа отучча сыл үлэлээбит Прокопий Васильевич Анемподистов авиацияҕа армия кэнниттэн кэлбит. Кини оччотооҕу Краснодардааҕы авиационнай оскуоланы бүтэрбит. Ми-2, Ми-4 да баар этэ, Ми-8, Ми-6 вертолеттарынан баахталарын таһаллар, таһаҕастарын таһаллар, подвескаҕа эмиэ таһаллар, турба эҥин туох да үрдээх үлэ. Обком салалтата туруорсуутунан бу манна ол Союз добуруо биэрэн тутуллан туох да элбэҕи ыараханы чэпчэппитэ, үрдээх элбэх таһаҕас таһыллыбыта. Билигин көтөр аал сырыыта суол-иис тупсан биллэрдик аччаан турар. Ол да буоллар, улуус иһинэн суола-ииһэ суох нэһилиэктэргэ норуокка биллэр Антошкалар ыйга иккилиитэ көтөллөр. Ону тэҥэ республика киинигэр самолет нэдиэлэҕэ иккитэ көтөр. Онон күн бүгүн аэропорт үлэһиттэрэ дьон туһугар кыһаллан үлэлии-хамныы олороллор. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.